Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче хӑнара. Манпа юнашар Раҫҫей тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Патреккел ял хорӗн ертӳҫи Геннадий Борисов. Геннадий Арсентьевич, сывлӑх сунатӑп. Сире те сывлӑх сунатӑп. Геннадий Арсентьевич, чи малтанах ҫакнашкал ыйту парам-ха сире. Эсир юрӑ-кӗвӗ тӗнчине хӑҫан туртӑннине туйса илтӗр-ха? Авалхи Патреккел вӑл анатри чӑвашсен юрлӑ ялӗ шутланать. Иртнӗ ӗмӗртех пирӗн юрланӑ патаккелсем. Пирӗн ялта пинте ҫиччӗр 42-мӗш ҫулта чиркӳ тунӑ, Уҫпени чиркӳне. Ҫак хорта, ҫак чиркӳре нумай-нумай ҫул хушши пачӑшкӑ пулса Миролюбов Иван Иванович пачӑшкӑ ӗҫленӗ. Ҫак Миролюбов Иван Иванович чиркӳре хор йӗркелесе янӑ. Тен, ҫавӑнпа та пулин те пирӗн патреккелсем хорта ҫак чиркӳ хорӗнче юрламан ҫын та ҫук теҫҫӗ. Пурте юрланӑ теҫҫӗ. Вот 1922 ҫулта ялти учительница Ольга Васильевна Миловидова хор йӗркелесе ярать. Ӗлӗк ӗнтӗ хот каҫхи вӑхӑт, хӗллехи вӑхӑтсенче хурал пӳртне пуҫтарӑннӑ арҫынсем Унта ӗнтӗ ҫак учительница Ольга Васильевна вӗсемпе калаҫу ирттернӗ. Тӗнчери лару-тӑру ҫинчен. Ну, вот кайран вӗсем ҫак ачасенчен йӗркеленӗ хор членӗсемпе концерт панӑ. Вара пӗрле ҫакӑнта ваттисем те хутшӑннӑ юрламашкӑн. Федор тете те пӗр Блинов, Федор тете питӗ лайӑх юрӑҫ пулнӑ. Тимохви тете, Тимофей вӗсем юрланӑ ҫак хорта. Ҫавӑнпан, ҫавӑнтанпан те пирӗн ял юрӑллӑ ял шутланать. Пинте вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те вӑрҫӑ юрланӑ хӗрарӑмсем пуҫтарӑнса хӗлле вӑхӑтра. 1949 ҫулта вӑрҫӑ ветеранӗ чи малтан юрланӑ ҫак хорта Воронцов Михаил Михайлович хора малалла йӗркелесе ярать. Ун хыҫҫӑн 1957 ҫулта каллех ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗ Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Мария Васильевна Ястребова ӗҫлеме пуҫлать. Мария Васильевна Ястребова вот, нумай сасӑллӑ сасӑпа юрлаттарма пуҫлать хора. Ӑна питӗ вӑйлӑ нумай пулӑшаҫҫӗ чӑваш композиторӗсем. Эпӗ астӑватӑп вӗсене. Вот. Орлов Шывҫин, Филипп Лукин, Герман Степанович Лебедев, Тимофей Фандеевсем питӗ пулӑшса пыраҫҫӗ Мария Васильевнӑна. Вот. Вара ӗнтӗ Мария Васильевна ял, Елчӗк ял совет председательне суйлаҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра вара ӗнтӗ хора никам та ертсе пырайман. И ӑна культура уйрӑмӗн ертӳҫи Александр Георгиевич Милин ертсе пырать. Эпӗ салтакран таврӑнсассӑн 1971 ҫулта ҫак ӗҫе кӳлентӗм. Мана хушнӑ ӗнтӗ Михаил Михайлович Воронцов та, Мария Васильевна Яструбова та калатчӗ, Гена, эс пирӗн хора ертсе пымалла. Анне килте пӗччен ун чухне, вара эп чӑнах та ялтах юлтӑм пурӑнмашкӑн. Ҫавӑнтанпа эпӗ хора ертсе пыратӑп. А чи малтанах эп хорта юрланӑ ӗнтӗ, хам та Мария Васильевна мана пӗчӗккӗ тӳнех юрлама вӗрентнӗ. Пӗчӗккӗ тӳне мар ӗнтӗ вот. Шкулта тӳне вӑл пӗлнӗ, камӑн юрлама пултарать, кам. Вот, эп купӑскапа калама вӗреннӗ пӑртак. Хорпа та малтан ҫакӑнта юрланӑ. Апла-тӑк эсир Патреккел хорӗн ӗҫне тӑсаканӗ пулнӑ. Ҫапла ӗнтӗ тӗрӗсех. Мӗншӗн тесессӗн те шутларӑм чӑнах та пирӗн ялта Вика вӑл питӗ ватӑ хор тесессӗн те юрлать, юрать. Пӗлтӗр эпир 90 ҫул тултарнине уявларӑмӑр ҫак хоранне. Вӑл питӗ нумай-ха вӑл. Ун пек хорсем пирӗн республика чӑнах та ҫукпа пӗрех пуль. Ҫукпа пӗрех пуль. Вот ӗнтӗ эпӗ мӗнле пуҫласа ятӑм. Чӑнах та, хам та ҫамрӑк, салтакран килсессӗн питӗ нумай ҫамрӑксем юрлама пуҫларӑмӑр. 75-ӗн, 80-а яхӑн ҫамрӑксем юрлаттӑмӑрччӗ. Халь ку, ку ӗҫрен те сирӗн ача садне ҫӳрекенсем те, шкулта вӗренекенсем те хутшӑнаҫҫӗ, ҫапла ведь? Мӗнле каламалла, эпӗ ӗнтӗ чӑнах та вот салтакран килсессӗнех хор йӗркелерӗм. Унтан мана ҫамрӑксен пӑхап та хӑш-пӗрисем гитарӑпа выляма вӗренесшӗн пулчӗҫ. Вӗсене гитарӑпа вӗрентрӗм. Вара эп ҫак. Хорти участниксем пек, ҫамрӑксемпе. Ӗлӗк ӗнтӗ вокалпа инструментсен ансамблӗ модӑраччӗ. Вот песняры кураттӑмӑрччӗ. Ҫавсене курсан ӗнтӗ эпӗ вӗсемпе ҫак вокально-инструментальный ансамбль те йӗркелерӗм вӗсемпе. Ҫавӑнпа пӗрлех Кашӑксен ансамблӗ те пурччӗ. Эпӗ йӗркелесе пуҫласа. Пӗррехинче эпир вот пирӗн-ҫке Мускавра ирттереҫҫӗ чӑваш литература искусствисен кунне Чӑваш Республикин. Ҫавӑнта эпир хамӑрӑн ҫак кашӑксен ансамбльне те кӑтартрӑмӑр. Савӑнсах йышӑнчӗҫ пире. Мускавран те нумай пулнӑ. Пӗрремӗшӗн те вӑл самый ӗнтӗ паллӑ вӑхӑт пирӗншӗн. Ӗлӗк Пӗтӗм Союзри ӗҫҫыннисен пултарулӑхӗн фестивалӗ иртнӗ пӗрремӗшӗ. Вот ҫак фестивале хутшӑнса эпир хутшӑнса хамӑр пултарулӑха Кремльти съездсен дворецӗнче кӑтартрӑмӑр. Вӑл пирӗншӗн тӗлӗнсе каймалла пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра Союзра азербайджанецсем, грузинецсем, унта Прибалтика, литовецсем, ну, тӗрлӗ халӑх, тӗрлӗ халӑх, ҫавсен хушшинче эпир хамӑрӑн пултарулӑха Мускавра кӑтартрӑмӑр. Вӑл пирӗншӗн пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ял пӗчӗккӗ ял. Вӑл вӑхӑтра питӗ хорсем нумайччӗ. Пирӗн районтах мӗн чухлӗ хор пулнӑ. Унтан Шупашкарта мӗнле пысӑк заводсенче мӗнле кӑна хорсем пулман. Ҫавсенчен эпир уйрӑлса тухса ҫак Мускавра кӑтартни вӑл пирӗншӗн питӗ савӑнӑҫ уншӑн пирӗн. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Геннадий Арсентьевич, калӑр-ха, юрӑсем сирӗн мӗнле ҫырӑнаҫҫӗ-ха? Ну, эп ҫавна каласшӑн. Эп композитор та мар, поэт та мар. Мӗншӗн тесессӗн Шупашкартан аякра пурӑнатпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн аякра. Эп сире каларӑм те вот вокалпа инструментсен ансамбле йӗркелесе ятӑмӑр тесе ун чухне. Юррисем ҫук. Вара ӗнтӗ, вот мӗнле калаҫҫӗ, ну, хам ӗнтӗ ҫавӑн пек сӑмаххисем тупӑнчӗҫ, киввине хамах хыврӑм темелле. Вот ҫавӑн пек эпир юрӑ ҫырасси пуҫланса кайрӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш юрра астӑватӑр-и-ха? Пӗрремӗш юрра астӑватӑп ӗнтӗ. Ҫак ансамбльтех ман Илья Тимофеев вылятчӗ ударник ҫинче. Ӑна салтака илсе каяҫҫӗ. Манӑн темле хурланса карӑм чӑнах та. Эх, уйрӑлатпӑр. Лар юлашки хутчен ман ҫумма, юлашки хутчен. Эсӗ килин тепӗр ик ҫултан тесе ҫавӑн пек Вара ҫавӑн пек юрӑ пуҫланса карӑм ман. Геннадий Арсентьевич, эсир чӑннипех те ҫав тери пултаруллӑ ҫын пулни паллӑ. Эсир Патреккел хорне те ертсе пыратӑр, юрӑсем те кӗвӗлетӗр. Малаллахи ӗмӗтсем сирӗн еплерех-ха? Мӗнле савӑнтанӑ ман ӗнтӗ, чӑнах та патреккелсем питӗ тӑрӑшуллӑ ҫынсем, ӗҫре те патварсем, мӗн пурне пултараҫҫӗ, кунта спортпа та питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Тӑрӑшмалла ӗнтӗ пирӗн, юрламалла, савӑнтармалла халӑха. Ҫӗнӗ юрӑсем тен ҫырӑпӑр-ха малалла та. Хорта юрлакансем питӗ, эпӗ вӗсемпе килӗшетӗп, питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ хора. Ҫавӑнпа та малалла сӳнме парас марччӗ ҫак Патреккел хорне. Ну, Геннадий Борисович, эпӗ вара сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Пирӗнпеле вӑхӑт калаҫма вӑхӑт тупнӑшӑн сире малалла ӗҫлеме Турӑ вӑй-хӑват патӑр, телей, ӑнӑҫу пултӑр сирӗн. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир Елчӗк районӗнчи Патрекке ялӗнчи Раҫҫей тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Геннадий Борисов патӗнче хӑнара пултӑмӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.